Welcome back. Apni khan usor te bishi bhal khobor loina aise aji bi. Bishi khushi pa ase, sob manu la chehra shining shining dikhi ase. Aru ki hoise, etu moikhan la Tipu Vlogs la subscriber tu ajikali utha tu dikhai nai. Etu bi moikhan group la ase, Tipu group la, hoile bi Tipu Vlogs di na ase. Please, morom kuribi apni khan bi. Etu ke morom kuribi, dangor wala ke official channel te morom kura nishina. Apni khan madad kurile, etu ke moikhan ena uthibo, ena grow hobo. Moikhan etu channel te, moikhan la behind the scene, moikhan la kot kot te jale, moikhan la vlogs khan dikhai dibo. Etu ke bi morom pra, notun hua khan bi subscribe kuri dibi, aru subscribe na kuri na thaka khan bi subscribe kuri dibi, aru share kuribi. Tai la point te aru add up kuribole, etu Tipu Vlogs koina thaka la etu moikhan la channel la ase. To morom pra subscribe kuri dibi. Etu channel ke bi apni khan saro sai de hoile bi subscribe nokuri etu pra. Etu subscribe kuri dibole, etu subscribe kurile bi remind kuri di ase, please. Aru aji laga moikhan la etu video la reason tu apni khan thumbnail te sai na jani ase. To starting te moi olop story koina ahibo. Moikhan bishi dukh, DSLR tu ase, hoile bi moikhan la editing karne, moikhan la editing khan karne, aro behind the scene shoot kuribole, vlog shoot kuribole moikhan ke, like, moikhan video banam te behind the scene khan shoot kuribole tu napare ke, etu DSLR tu moikhan video banai ase to behind the scene shoot kuribole tu phone nai. To Realme 6 moi la thakise, etu para shoot kuri ase. Etu para to iman sapha thaka nai, apni khan bi behind the scene sapha na thaka tu bhal nai na sabole. Etu para aji moikhan ekta phone lobole pari ase, apni khan la madad para, apni khan para support kura para bishi khushi paise, aru Ishwar ke bi bishi thanks. Etia bi apni khan ena support kuri thakibi. Apni khan kobole mon thakile chalo. Aru etia koi kena jaise, etia koa nishina apni khan para support kuri thakile moikhan age jabole ase, support kuri thaki aru bishi khushi paise apni khan ke bi ena support kurina aha karne. Apni khan karne he etia khali moikhan la, mane, moikhan la puisa ekla para he nohoi na, apni khan para motob kura nishina, moikhan ena phone kinibo para toh bishi khushi paise. Thank you so much. Aro ekta kotha, moikhan hodai video ke moikhan nokoi, tuli bi etu baba ama phale bishi khushi pala kotha toh ekta. Moikhan ke, moikhan ena video banai na ja time te first starting para aji tak pongcha major te eku doubt na thaki na takhan phale para moikhan ke thaka karne bishi khushi paise baba ama phale khan ke. Thank you so much. Moikhan ke apni la bacha moikhan ke bi ena push kuri thakise koile moikhan bi age jabo paribo. Apni khan para ena push kura toh bishi dangor kotha ase. Thank you. Aro next time bi ena push kuri thakibole thik ase. Aro moi ekbar kau de. Chalo. Aro apni khan koi thake Tipu Vlogs te camera bhal nai, iman bia. Kile pathai ase koi ase. Aji para tu update kuri ase moikhan bi. Aji bi ekta phone loise moikhan etu. Etia moikhan sob manu para sabo. Etu ase phone. Tai ki kobole ase? Kobi cho. Phone tu moi dikhai ase. Etu unbox nokura age te moi ekta kotha kobo mon. Chala, chala. Aro next movie tu bole, next short movie tu bole, etu loro bishi bhal ahibo koina moikhan bi enaka dibo koina moikhan bi enaka try kuri ase. Moikhan la director moikhan bishi force kuri ase. Etu loro bishi bhal banai dibi de, etu loro bishi bhal dikhibi de koina moikhan taike thakai di ase. Moikhan bi etu para bishi bhal act kuribo. Moikhan bi etu bhal para aru moikhan la acting bi show kuribo. Moikhan la best koina etu kotha bi janai di ase. Aru morom para moikhan la official channel ke bi subscribe kuri dibi. Aro etu Tipu Vlogs ke bi subscribe kuri dibi. Tai phone dikhabole bishi taratari hoi ase, hoile bi etu nidikha ke aro kiba kobo mon ase. Chalo, chalo. To, brother ke bi congratulate kuribo mon ase. Apni khan kuribo mon nai? Chalo, chalo. Mane acting bishi bhal thakise. Hoi, acting bishi bhal thakise. To bishi khushi paise, tai la acting para movie iman bhal kuri dise. To etu karne bi bishi khushi paise. Aro I hope etia bi ahibole la din te bi duijon bi bhal kuribo. Chalo, chalo. To ena support kuri thakibi etu khan. Bishi khushi paise. Ena, etu movie ke bi manu khan moikhan ke bishi madad kurise, like, moikhan ke time dise. Moikhan tu yate la manu khan tu sob bishi busy thake na, kun bi ghor te ene buhi thaka nai. Nijor nijor la kam bishi thake. To etu time te moikhan movie ekbar moikhan logote banabole ahibi koa time te tai khan time dibole para tu bishi dangor kotha ase. Etu para etu movie tu kun kun moikhan la movie ke time dise, bishi khushi paise. Chalo, etia toh tai phone dikhai dibo. Taratari hoise. Aro moi toh camera olop zoom kurina dikhai dibo. Moi yate nathakibo etia. To phone sai thabo dei. Chalo. Chalo, chalo, ahibi. Moi etu dikhabole bishi excited ase moi. Tan taran. Wow. Wow. Na, etu ekbar check kuru. Wow. Oi, ki ki pabo sabo dei. Etu ase phone toh. Aste, aste. iQOO phone la company la naam toh. Etu khan tu tai la license khan ase. On kurisole na pai. Etu. Oh, cover bi paise tu. Cover paise? Hoi tu. Wow. Lagai do de. Chalo, chalo, chalo. Etu charger ase. Etu Type C ase, charger bi bhal ase. Aru etu pin. iQOO ase, Z7 Pro, Pro Max ase de etu. Aru etu la RAM tu koile tu 8 GB RAM. Aru storage tu 256 ase de etu. Guys, etu tu moikhan tu bishi mehnat kuri na kina ase de. Apni khan morom para moikhan ena kinibo parise. Thank you so much. Aru bi ahibola din ke bi ena support kuri thakibi de. Aru mokhan la vlogs tu etia tu quality tu ekdam jhakaas hobole ase de. Etu tu koile apni khan la madad para, apni khan la paisa para mokhan ena kinibo parise de. Etia tak ki kam kuri na ahile bi apni khan support kura para mokhan ena thuribole parise. Etu para tu etia tu editing bi bhal hobo. Puila tu etia bro koa nishina tai laga etu tai la phone. Tai la phone etu ase. Etu bishi lag khai khai. Realme 6 na. Upai na thaki na lag khaile bi etu para edit kore tai. Aru behind the scene bi enaka storage bi komti ase tai laga. 64 storage ase. 64, only 64. To etia tu bhal wala ahi jaise na, quality bi bhal hobo, editing bi bhal hobo. Moi khushi pai ase, moi etu loi na ghurai jabo niki? Apni khan khushi ase koina. Aru oh, etu 5G. 5G ase etu. Network bi ekdam available ase. Aru puila tu video upload kurile bi network olop problem thake. Hoile bi etia tu 5G ase, network tu available. Ena bhal para ahibole ase, unlimited. Net pack bi free ase. Net pack bi free hobo, unlimited hobo. 25, 25 5 na? 25,500 ase. Moi tu shock khaise de. Tempered glass te 700 mangise koa. Moi tu tempered glass ekla thuri na berabo niki? Hoi, moikhan tu 100 lai thale na. To first time ase moikhan temper 700 la dikha tu. To etia camera test kuri sabo niki? Cho. Selfie hoile bi loi sabo ekta. Selfie lo, chalo. Wow. Iman sapha ase to. Chalo, back check kuru de etia. Chalo. Etu duita ke khichibo moi. Ahibi, bro. Olop osor te ahibi. Hey, zoom kuri sabo ni. Bili nisina dikhi ase oh. Notun phone laga video ase de. Apni khan comment kurina sai sabi. Kinaka lagi ase sabi etu. Etu notun phone laga video ase de. Sabi. Shining, shining dikhi ase na, shining. Moi etu cover tu mathi ke tak rakhibole mon nai. Moi tu etu loi nai ghurai jabole mon jai. Bishi khushi pai moi tu. Chalo, chalo. Bishi excited ase. Etu Nokjan te ja laga vlog ahi jabo. First vlog hobo etu, etu mobile logote. To apni khan ji hoile bi comment kuribi bhal ase na nai. Aru etu phone tu kinaka ase? Like iQOO Z7 Pro na? To Max tu nohoi niki? To apni khan comment kuri sabi etu phone tu bhal ase na nai? Comment na nukuribi de, apni khan etu iPhone, etu iman komti dam phone loi kena ki iman dikhai ase koina, please ena comment nukuribi, next time lobo, apni khan support kurise koile. To this time, ei moikhan etu loa aru bishi dangor kotha ase moikhan karne. So sabi etu quality kina ase? Olop zoom kuri dikhai sabi. Sabi. Dur dur abi. Etu moikhan la camera stand ase de. Etu moikhan la suku. To etu ase moikhan la camera tu EOS 1500D. Moikhan la camera ase etu. Etu para movie shoot kuri thake, to behind the scene shoot kurile bishi dukh pai thake to. To aji to etu notun phone loa para bishi khushi paise. To moikhan etu mobile tu Sonari te jaina kinise. Olop dur thakibo etu Namsa para. Tate jai kena kinise 25,500. Tempered glass milai kena, tempered glass 700. Aro phone cover tu paise to naloi thakibo. Next time lobo. Moi olop zoom kuri na dikhabo de. Zoom kuri sabo de, bro. Zoom kuri ase de. Dikhi ase, bhal para dikhi ase. Hoi, hoi. To khushi pala naam olop dance kuro, chalo. Chalo. Bishi famous jai ase etu. Trending te jai ase. Ne, Pusun din amni video te kanda la olop dikhai dibi na. Etu sabo koile real life te sob manu ahibi. Chalo, chalo. Aro sob manu ke khushi pa to koile Instagram te moi ke follow kurina khushi paise aro comment bishi kurise aro moi la photo post kura. Moi la Instagram bi follow kuri na, moi la Instagram bi Ahon Konyak thakibo to. Moi la kile koa nai. Empo Sanmai thako, moi la bi Empo Sanmai. Sai bhai. To etu tu mohan laga bro Empo khan la ghor ase. Sabi, tahan la ghor ase, etu Empo khan la ghor. Next time dikhabo, Supandi la, aru Tipu la, aru moi la ghor tu. Next time dikhabo de. Upai nai, dukhiya bacha ghor bi bhal nai. Hoile bi iman khushi pra boi ase de. Next time etu ghor laga vlogs bi apni khushi paise koile dikhabo de. Aru etu Laiba la didi ase. Laiba la didi ase. YouTuber khan ase koi na. Moi ba sheka ase. Nang mi video ngan nang boi. To etu Laiba la didi ase. Laiba la didi ase. Tai la didi ase de. Tai la didi ase. Sundor ase na nai, etu bi comment te di dibi. Chalo. Bishi sundor na moi la didi, bishi sundor, etu bi comment te. Tai jun bhi moi wala sundor ase de. Height side bi thik thak ase. Alchi sundor la kotha koa aru. Supandi moi jun sundor kotha nokoi de. Cho. Oh, Kala John de, etia para tai la naam Kala John hoi jabo. Kala John. Kala John hoi jabo. Etia para tai la naam tu Kala John. Acha, thik ase, tai la notun shirt ase koise de etu. 500. 500 la ase koise de etu. Bishi dam na ase ro. Chalo, thank you so much. Etu mobile kinibole para karne bishi khushi paise. Bye bye.